Idroen percuma 100 droe meugah-meugah malam nyoe. Nyoe ka abéh neujak peusapat rata lungkiek 100 droe. Ilôn pih nyang ka meusapat uroe nyoe i dayah hana meukutunée-tunée lungkiek trok pih. Kon 100. Watée mantong na Bapak Soeharto di sini mantong 200 sekian. Dalam 2 tahun terakhir nyoe, alhamdulillah lôn na aneuk geubri lé Allah dengan bermacam warna, bermacam karakter. Hai nyoe na berita meunoe, Abiya neumé Teungku Keumala. Kon i Keumala tok i dayah. Ramé keumala-keumala laén. Keu keumilou na kon keumala tok. Ramé keuh, na Teungku Buluh, na ureueng nyoe, na ureueng jih. Man pakon awaknyan sabe-sabe, Abiya deuh bak api droen, awaknyan nyang ka beuhôi lé, nyang laén mantong jiyue keu ureueng. Mungkin ateueh gampông jih jeuet lé ureueng, macam lain sebagainya. 400-an santri Al-Fatah malam nyoe nyang teuka disepakat, ureueng droen nyang sôk-sôk bajée putéh. Malam nyoe talantik menjadi para pemuda peduli para yatim piatu nyang na inoe di Idi. Meunyoe siap, neuteurimong, meunyoe hana siap, beutilong sép malam nyoe ureueng droen. Nyoe bék lé neutelepon-telepon lôn, bék lé neupeusibok-peusibok lôn, lôn hana peureulée lé kujak keunoe Idi nyoe, pakon? Karena hana syara ma ku nyoe. Meunyoe ureueng droen neumeusyara ngon lôn, na tugaih. Peue tugaih nyoe malam nyoe sama teuma mandum na teubiet, mandum muphom. Na gurée geutanyoe, na Bapak Kapolsek, ini bukan ilegal. Bahkan beliau ilôn ka luma duen ngon gobnyan. Ka luma duen ngon gobnyan 2 tahun 2 bulan. Watée idéh Jeunieb. Maka alhamdulillah malam nyoe geutanyoe taamalkan bacut. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin, teukeudi meunyoe maté geutanyoe malam nyoe, geutanyoe nyang rôh dalam persatuan nyoe nyang ka tapeubuet nyoe, Allah Taala geutanyong teungoh bak geutanyoe na sikrek pertanyaan, jangan lupakan. Yas'alunaka 'anil yatama wal masakin. Kenapa Allah memberitakan begini? Akan aku tanyakan padamu, bagaimana hubunganmu dengan anak yatim di dunia dan apa yang telah engkau lakukan kepada kaum fakir miskin? Nyoe singoh na pertanyaan, bék talupakan. Pakon Allah Taala lagée nyoe neupeugah? Dengan alasan bermacam-macam berita yang ada dalam Al-Quran. Lebih daripada 21 ayat Al-Quran, Allah memberitakan yatim dan fakir miskin. Berita anak yatim ngon fakir miskin nyoe berita aktual. Berita penting lam Quran. Makanya Allah Taala dudoe peugah, hana kapeubuet, hana peue-peue kapreh mantong uroe kiamat kutanyong bak kah. Nyang bék meu'oh nyoe. Hana mampu jaweueb. Watée geutanyong padum droe aneuk yatim di gampông kah? Hom ya Allah, tuwoe kutanyong. Nuraka wailun ka ipreh geutanyoe, naudzubillah min dzalik. Orang beriman adalah orang yang tak mengelabui aturan Allah. Sabab meunyoe geutanyoe tapeugah droe meuiman, na peurintah nyang geutanyoe lupakan, jangan salahkan keputusan nanti. Karena Nabi beserta Jibril, Jibril ka lheueh neutreun jak peugah, Jibril ka lheueh neujaweueb, Nabi ka lheueh neusampaikan, "Fawailul lilladzina amanu billah wa lam yuqda biqadaillah." Neraka di antara yang akan diberikan oleh Allah kepada manusia yang pernah hadir ke dunia, antara lain namanya neraka Wailun. Siapa penghuni neraka Wailun? Manusia yang ada dalam dunia. Siapa penghuni neraka Wailun? Jin yang na inoe dalam dunia. Artinya, siapa yang pernah hadir akan berhadapan dengan Wailun salah-salah. Salah-salah tatangani tanyoe berhadapan dengan Wailun. Allah Taala hana geujak peugah geutanyoe kafé. Geutanyoe hana kafé memang. Karena dalam hadis, "Fawailul lillazina amanu billah." Orang beriman, maka tempatnya pada hari kiamat neraka Wailun. Rayeuk bang. Masa tanyoe meuiman tamong neuraka? Meunyoe Fir'aun ngon Namrud tamong neuraka, oke lah. Ureueng hana seumayang sama sekali ka jeuet lah. Karena na dalam Al-Quran, "Ma salakakum fi sakar?" Kenapa kamu berada dalam neraka Sakar? Mereka menjawab, "Walam naku minal musallin." Karena kami di dunia tidak pernah salat. Nyoe paih idong awak peugah ka trok hakikat hana wajéb seumayang. Nyoe ayat nyoe ho tamé. Jameun ka. Makna nyoe bang idéh diri. Watée meugah-meugah agama milah Abraham. Hana payah seumayang, mai. Peugah seumayang sép ngon niet. Nyang penting tan niet, nyang lôn ka seumayang, hakikat seumayang meudoa juga. Seumbahyang bak logat. Nyoe karena ada faktor yang membawai kepada minimnya yang kebenaran. Nyoe han jeuet iem lé berarti. Payah tapeugah bacut-bacut, nyang bèk mupake. Hana geuyue. Ha, bèk cok keusimpulan barangkaho, hana geuajarkan meunan. Mandum na peraturan. Quran, Islam hadir untuk menyelesaikan masalah, bukan untuk membuat masalah. Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Lagèe neupeugah lé gurèe tanyoe bunoe watèe neubaca Al-Quran, "Wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin." Kehadiran Nabi Muhammad adalah untuk melindungi semua makhluk yang ada dalam dunia. Termasuk kon geutanyoe tong nyang terlindungi. Kon ureueng Islam beriman mantong nyang terlindungi dengan kedatangan Islam. Kehadiran Nabi Muhammad adalah penenang bagi semua makhluk. Kehadiran Rasulullah untuk membawa rahmat, artinya ketenangan, kebahagiaan bagi semua makhluk yang ada dalam dunia, bukan cuma kita. Kafé teungku meureumpok keamanan ngon lahé Nabi Muhammad. Kan na kafé dhimmi. Lagèe ka lheueh tabeuet, na kafé kitabi, na kafé mukmin. Mereka yang sudah dianggap aman oleh Rasulullah, Nabi berdamai, yang hana damai dengan kafé harbi. Kafé yang selalu mencaci maki iman dan Islam. Kafé yang ingin menghancurkan Islam. Ngon kafé nyan teungku yang hana perdamaian. Dan bahkan Rasulullah yang menciptakan HAM, yang peugöt HAM dalam dunia nyoe kon kafé. Walaupun PBB peugah droe nyan, orang yang memperjuangkan HAM kon Rasulullah yang peugöt perjuangan. Rasulullah ka lheueh neupeugah jameun, kaum perempuan, kaum duafa, anak-anak dalam peperangan, sebelum terjadi peperangan, lindungi mereka. Karena ureueng inong hana geumuprang, karena aneuk miet hana dilawan Islam, ureueng tuha gobnyan han ék lé geumat tombak, han ék lé geumuprang. Geutanyoe uroe nyoe tamuprang dengan orang yang ingin menghancurkan agama Allah. Rasulullah peugah, i donya kon kana jaminan, kana ketenangan. Maka nyoe lé geutanyoe nyang tapeubuet malam nyoe, nyang tanyoe lakukan malam nyoe, supaya lé geutanyoe bèk teumasok peunghuni Wailot. Deungon tanyong lé Rasulullah, "Ya Rasul, ya wahai Jibril, meunyoe memang ureueng beriman tamong dalam neuraka Wailot, bagaimana sikap dan kriteria mereka? Kok bisa ureueng beriman tamong neuraka?" Neujaweueb lé Jibril, "Bisa." Apa salah mereka? Apa yang mereka lakukan sehingga mereka diancam dengan neraka Wailot? Jibril menjawab, "Walam yuqda biqadaillah." Yang tamong dalam neraka Wailun orang beriman, tapi dia tidak melakukan perintah Allah. Iman ka beutôi, buet ka salah. Ha, nyan alasan. Berarti adak tajak lé geutanyoe na taibadat, na taseumayang, tapuasa, tajak haji dan lain sebagainya. Bila memang mampu tanyoe talakukan hal yang lain yang memang ata nyan agama, memang bermasalah. Masalah peue? Masalah tanyoe uroe kiamat. Allah Taala geupeutanggong jaweueb bak geutanyoe, nyan agama. Lindungi kaum yang lemah itu bahagian daripada perjuangan Rasulullah. Lindungi orang miskin itu adalah perintah daripada Allah, perintah daripada Rasulullah. Karena ureueng gasien, aneuk yatim yang hana terlindungi kehidupan, mereka itu nanti akan terjerumus di dalam kejahatan. Lagèe nyang ka tangieng. Bèk tanyoe sibuk saling menyalahkan. Maka meunyo na ureueng nanya, "Pakon awak kah ka peugöt mulod malam nyoe? Pakon awak droe ka peugöt mulod?" Lôn keuneuk amalkan watèe laén pih han meusapat. Nyoe ilèe nyang kana keujadian, nyoe ilèe nyang ka ék kamoe lakukan. Andai kata maté kamoe malam nyoe, meunyo geutanyong lé Allah Taala, "Padum droe na aneuk yatim sajan droe? Apa yang telah engkau lakukan terhadap mereka? Dan bagaimana, apa yang telah engkau berikan kepada mereka? Dan bagaimana hidupmu dengan kaum fakir miskin yang ada dalam dunia?" Tanyoe jeuet tajaweueb, "Ya Allah, na saksi, ya Allah, na catatan bak buku malaikat droe. Na kamoe santôn aneuk yatim bak malam Kamis, ya Allah, watèe nyan. Na catatan, nyoe catatan nyoe meutuléh bak buku malaikat. Nyang tasantôn lé geutanyoe na aneuk yatim, na fakir miskin, toh fakir miskin, ma, paling tidak tanyoe kana tapeubuet lé malam nyoe. Maka nyoe buet nyoe bèk putôh, tameusyara ju keudeh. Ilôn barangkasoe mantong nyang tameusyara ngon aneuk yatim ngon ureueng gasien, kumeusyara deungon ureueng nyan. Tapi meunyo hana, kon hana saudara pulaén, sama dengan geutanyoe tajaga jarak mantong. Mang Putra tugaih kamoe, ya. Nyoe mandum na ureueng toko malam nyoe, nyoe nyang peugah di geutanyoe. Meunyo neutanyong kiban cara ilèe nyoe hana lagot-lagot, hana lareh-lareh. Ha. Tapeularéh malam nyoe. Insya Allah Taala laréh. Ureuëng meuseudeukah hana geupeupapa lé Allah. Gohlom na dalam seujarah ureuëng meuseudeukah nyan papa. Bahkan Nabi geumeusumpah, "Wallah la faqra liman tasaddaqa." Demi Allah, orang yang bersedekah tidak akan pernah papa dalam dunia. Meunyoe neutem, hai nyoe tangieng lom, na hana tem ngon han, tapi nyoe tangieng buleuen-buleuen ukeue takalon. Ha, ka hana tem uroe sibuleuen tiga lah. Beuna céléng cék. Beuna céléng cék ikidée maséng-maséng nyang kon talakée bak ureuëng laén, hana peureulée peuleumah bak gob ata pribadi. Nyang empunya toko, neumita pluek-pluek aqua saboh, neupeugét nyan keu céléng. Putra kamoe peubuet mabia ngon céléng nyan, duek nyang muda. Awali pagimu dengan sadakah. Lheueh seumayang suboh, hana péng langsot, hana lagot, sabab ureuëng meukat sit geumeuseudeukah preh laréh. Lé pane aliran nyan. Nyan hana sisat nyan meunan. Pat ayat droe dan nampak, pat hadis meuseudeukah até laréh. Nyoe hireuen teuh. Nyan tarikah awak meukat. Tarikah awak kriet. Neubuka kidée, neucok péng 5000 nyang na lam kih, ngon ataupun 2000 culok lam céléng. Nyoe meunyoe neutem. Soe-soe nyang tem, meunyoe teukeudi hana geupeugét perubahan lé Allah Taala, hai walaupun lé geutanyoe, tanyoe ureuëng biasa. Jeuet teuma tameuseudeukah, taharab keu kaya. Hai dandang jeuet talaén jeuet ju ilée. Ha, sabai tanyoe meunyoe hana deuh laba nyang hana tem. Ha, uroe kiamat teungoh lagée ka geupeugah lam Quran ju. "Wa may yuridu harsad dunya fanu'tiha." Barangkasoe mantong nyang peureulée balasan donya kujok geupeugah lé Allah. Dan barangkasoe nyang peureulée balasan akhirat nyan kubi. Tapi meunyoe ka kujok donya bék lé kalakée uroe kiamat teungoh. Insya Allah Taala watée ka biasa nyan han teuingat teuh. Hai jeuet takheun, "Ya Allah, ngon beureukat seudeukah nyoe neubi ya Allah peumudah urusan lôn, neupeuamphon dosa lôn, neupeuamphon dosa ureuëng syik lôn, neupeumudah raseuki lôn ya Allah." 5000 meunan. Ataupun 2000 jih. Sabab ubé-bé ikhlas. Ikhlas hana ié-ié lom. Ha, minyeuk sagai ié. Minyeuk ié, barang ié. Seudeukah hana ié. Peugah sabab nilai seudeukah ka di donya uroe kiamat teungoh. Ha, hana ié tanya. Ha, sabab kriet ka iduek. Ha, ka tapeutrön keu awak laén lom, keu aneuk buah, ineuk tiek 5000, bék le that ka tiek that trön keu awak laén lom. Wah, topi bodoh. Bék le, 2000 jeuet, 5000 jeuet. Meunyoe le neutiek le geubalah lé Allah. Meunyoe gasien ureuëng meuseudeukah, maka ka abéh gasien ureuëng laén. Droeneuh percuma 100 droe meugah-meugah malam nyoe. Nyoe ka abéh neujak peusapat rata lungkiek 100 droe. Ilôn pih nyang ka meusapat uroe nyoe i dayah hana meukutunée-tunée lungkiek trok pih. Kon 100. Watée mantong na ubak Soeharto idéh jinie mantong 200 sekian. Dalam 2 tahun terakhir nyoe, alhamdulillah lôn na aneuk geubri lé Allah. Dengan bermacam warna, ha, bermacam karakter. Ha, hai nyoe na beurita meunoe, Abuya neumé Teungku Keumala. Kon di Keumala tok i dayah. Ramé keumala-keumala laén. Ha, keu keumilou na kon Keumala tok. Ramé keuh, na Teungku Buluh, na ureuëng nyoe, na ureuëng jih. Man pakon awaknyan sabe-sabe Abuya deuh bak até droeneuh, awaknyan nyang ka beuhe ilée, nyang laén mantong yö keu ureuëng. Mungkin até gampông jih idot-idot lé ureuëng, macam lain sebagainya. 400-an lebih. Hana ramé-ramé that, kata mikir ku, hai nyang bertanggung jawab lôn. Lôn nyang tanggong jaweueb. Sabab awaknyan geujok bak lôn, walaupun ramé saudara geutanyoe nyang ingin putra nan bergabung. Ha. Nyang taneuk peugah mampu. Kon sibuleuen sigoe tasanton. Tiep uroe awak nyoe dalam santunan, artinya dalam penjagaan. Karena teugeukheun santunan yatim kon jok jakrong. Teugeukheun santunan yatim kon jak bagi-bagi péng, kon nyan santunan yatim. Nyang neuyue lé Rasulullah, lindungi mereka sampai jangan sampai mereka itu memikirkan yang salah. Kon péng dia jok, hai na nyang cék-cék na nyoe. Nyan nyang ubit-ubit that na, teutajok hai tu wong. Pakon hana peureulée jih. Ipike putra piasan malam nyoe. Nyan nyang ibayang lé jih lam kotak na nyoe kon jakrong, motor remot. Nyan nyang ibayang lé jih gaseng, gaseng Doraemon. Nyan bayangan droe. Karena nyang geuyue, geuyue imbangi kehidupan awaknyan. Buroh tanyoe nyang lindungi mereka. Kalau baik anak yatim itu akan menjadi pemimpin di masa yang akan datang dan luar biasa kebaikan yang dilakukan. Meunyo jahat juga lagèe nyan. Lôn keuneuk peugah bak droeneuh, Teungku. Dalam tiep uroe, awak nyoe dalam tanggong jaweueb seala kadar ilôn pih ubé mampu. Ureueng nyang ka bergabung, alhamdulillah, hana paksa, hana peugah nyoe, hana peugah jih, hana meunoe, hana meudéh, lagèe na droe laju. Tiep uroe teungku 400 sekian. Dalam sehari membutuhkan beras paling kureueng nam boh sak. Nam boh siteungoh. Nyan tiep uroe. Eungkôt puluhan kilo. Karena ramé-ramé dibaju-baju teupok. Hantom tabri keu masen kawan nyan. Bahkan lôn larang han lôn bi jok keu masen. Pakon hana neubi jok keu masen, na biang mewah that na udép. Ka sép jih pajôh keu masen ngon mak. Biar dia tahu ada kehidupan selain yang pernah mereka bayang-bayang baroe. Ka sép icôm-côm keu sie gob. Ka sép icôm makanan mangat gob baroe. Maka lé geutanyoe tacoba mudahkan. Nyang lôn keuneuk peugah, na papa teuh gohlom. Na meutem paneng udép teuh, alhamdulillah gohlom. Alhamdulillah gohlom. Karena mereka itu bukan manusia biasa. Yang terbaik malam nyoe di sinoe bak acara geutanyoe, manusia emas, manusia yang benar-benar penilaian Allah Taala bagaikan malaikat, bagaikan malaikat. Nyoe keuh aneuk miet nyang tasantôn tanyoe. Nyang meulapéh-lapéh pangkat jih. Aneuk yatim, ureueng gasien, mai gasien, ladôm sina jak beuet. Macam-macam lah. Ngon awak nyoe tameungon. Insya Allah Taala, hana mungkin lôn peugah mandum. Artinya lôn na lôn rumpok rahasia-rahasia kecil, kon le-le that. Selama lôn meungon-meungon ngon awaknyan. Maka watèe lôn peugah-peugah haba lagèe nyoe, ini bukan curhat, tetapi kejadian nyata yang lôn kalon dengan mata. Tugaih droeneuh hai panitia nyang peugöt acara dan gurèe-gurèe kamoe dan mandum para majelis, anggota Majelis Taklim Al-Fatah, santri Al-Fatah, tolong kumpulkan ini uang dia. Watèe buleuen tabuka céléng, padub meurumpok céléng nyan tahitung, ho tamé, jok keu aneuk yatim, paléng galak. Cok jok tanyan jok keu aneuk yatim, padub meurumpok. Mé tajok siuroe 1000. Berarti 30 uroe sama dengan na 30.000. Tapi ka leubeh. Padub reutôh boh pintoe keudè di. Bèk tatanyong-tanyong pane pèk. Dan yang sebenarnya, inti daripada yang tapeugöt, meunyo hana tajok tiep buleuen, jeuetlah untuk permulaan. Ha, untuk permulaan, nyoe menyambut bulan suci Ramadan nyoe, ka han le duek nyang kana nyoe. Peureulèe sie 100 kilo. 100 kilo sie nyang peureulèe mé tabloe leumo teungku 20 juta. 20 juta peureulèe péng, takali dengan pintoe toko. Toko nyang hana jok, na ureueng hana geutem jok. Hana peue-peue, tangieng putra kejadian nyan tu. Ancam hana peue, ancam peue tanyoe Tuhan. Oi, gobnyan gulong lapak, buka lapak, wallah. Allah Taala neuthèe nyang bèk kriet, hana ancaman, hana sapeue-sapeue. Tapi meunyo tabela awak nyoe, Allah Taala akan geubela tanyoe meulalui Nabi Muhammad. Nabi ka lheueh geupeugah, "Uroe kiamat ngon lôn lagèe nyoe dalam syeuruga ureueng peutimang aneuk yatim." Tapi beuna seulamat iman até maté, beuna seumayang, bèk na beuruwakai, meunyo beuruwakai han tamong. Nyan na syarat droe. Tacok péng nyan mandum tacingieng padub meurumpok. Tajok breueh eunteuk meusaboh sak keu beukal Ramadan, nyoe tugaih ureueng droeneuh. Meunyo neupeubuet menyambut puasa nyoe, lôn peumeusyara ngon ureueng droe. Meunyo hana, ka sép. Berarti di nyoe meunyo lôn piôh, lôn piôh kadang até hék lôn. Papa nyang kupiôh pun kungieng papa nyang hana ureueng droe. Ha, nyang hana ureueng droe nyang kupiôh lalu lôn kiek teuh lé kudu di nasihat. Dang-dang tajak lom. Tapi meunyo hubungan meunoe meudeh pulan kulét han cocok. Pakon lôn ka kupeugah pengumuman, han kumeungon ngon ureueng nyang hana cocok pikiran, nyang na beban perasaan. Meunan sidroe ka mita ngon di. Tabloe leumo, tasie, lheueh tasie, tajok kupon lagèe nyoe, tajok cok. Na acara ngon hana acara, hom nyang tapeugah acara ta-eu lom treuk. Acara penyerahan nyan sagai, menyambut bulan suci Ramadan. Tajok sie meusikilo sapo, per aneuk yatim tajok bèk per rumoh, per aneuk yatim sikilo. Breueh saboh sak. Meunyo ék, meunyo han ék ubé ék. tajok péng 200 ribèe. Ék thét péng ngon biya, ijiniep ka rubenoe keudè. Bèk ôk keudè jiniep. Panitia, Bapak Kapolsek. Bahkan meucok keuputusan deungon rapat bersama nyang bahwa watèe nyan gampông geuseudiakan seudeukah saboh gampông 2 juta. Ék thét han, peureulèe péng santunan aneuk yatim óh watèe tapeugöt ijiniep untuk lhèe boh keucamatan deungon jumlah yatim 1113 droe, yatim piatu, ubé-bé tanyoe. 1113 droe, peureulèe péng 500 juta, itu sangat-sangat minimal. Bagi bersama lalang Covid kamoe peugah cit. Ha, ada Covid-Covid keudéh, kalau kamoe peugah, peugah lé ureueng nyoe hanjeuet ramé-ramé. Hanjeuet peugah-peugah acara nyoe hanjeuet ramé-ramé, hanjeuet toe-toe. Peugah ilôn, meunyo ngon yatim jeuet toe, corona hana hawa, yatim hana sempurna. Ha, beuoi corona nyang kan yatim. Deungon ka keu jadék, teutap bak gob hana cara, ijiniep alhamdulillah. Nah, neubeudôh Bapak Kapolsek watèe nyan, neujak meureumpok deungon Bapak Kapolres, neupeudong, neupasang badan demi untuk kebaikan. Meunyo hana bahaya aneuk manyak nyoe, iklik aneuk yatim, susah ma aneuk yatim uroe meugang, han lagot teungku tameukat. Han lagot. Ha, tanyoe han sép lagot, ya awaknyan meusi ata. Tanyoe kalau tapeugah han sép lagot, han sép péng, hana sép nyoe, hana sép jih. Awaknyan sapeue that. Puasa nyoe tacinyang. Ramé-ramé, insya Allah, ramé teumantong. Meunyo tapeugah hana keukuatan, ka hana keukuatan malam nyoe. Tanpa diduga, awai na tapeugöt 40 droe, 30 droe, alhamdulillah kali nyoe 100. Meunyo ék tapeugöt tiep buleuen, alhamdulillah. Ka hana ék tiep buleuen nunggu, mak meugang nyoe tameudoa beuberjalan. Meunyo berjalan, tanyoe meusambong, meunyo hana berjalan, ka keuh maséng-maséng tu. Ha, berarti droen na kitab droen. Ha, berarti kitab nyang geubeuet lé santri Al-Fatah hana sama ngon kitab lôn. Jadi bèk panyang that kupeubeuet, kok sithat ngon. Ha, kok sithat. Ha, bahaya nyan aliran sesat nyan. Ha? Nyoe teuka geudeungoe lagèe meunoe lé masyarakat-masyarakat di uroe nyoe nyang hana meukat kan geujok di. Ha, di Kuala teujok mandum jok baju-baju sapo. Bèk le-le bu. 10 ribèe sapo dah. Meunyo seudeukah kamoe idéh peugah-peugah seudeukah 10 ribèe. 10 ribèe takali 20 ribèe droe ureueng. 200 juta kan bu. Maka hana payah jak sikula untuk kali péng. Man ék na péng 10 ribèe, leubeh deungoe. Sibuleuen 10 ribèe tameuseudeukah. 10 ribèe tameuseudeukah, meunyo na ureueng 20 ribèe, nyoe keuh nyoe rumus nyang kamoe man watèe kamoe santôn aneuk yatim phon jiniep 500 droe. Pat kamoe cok péng, ayah di jiniep neubi thèe bak lôn, neubi thèe bak kamoe ramé-ramé. Geutanyong lé ayah, padum droe lé ureueng jiniep mandum nyang ka dewasa, nyang Islam nyan. Na payah kutanyong di idi? Padum droe ureueng Islam nyoe idi? Hana mangat bahasa nyan kan? Hana mangat, meuri sakét punyueng teuh. Nyang gura punyueng sakét até. Ya santai. Jalan-jalan, jalan-jalan ureueng tamong syeuruga, pintoe keusikureueng. Bèk lah meunan-meunan. Neupeugah lah ya. Kamoe geujaweueb lé ureueng nyoe, lé ureueng keucamatan ilôn pih hana lôn dudoe. 18 ribèe ya, ya ureueng keucamatan jiniep. 18 ribèe takali 10 ribèe sapo. 10 ribèe kali 18 ribèe padum péng geutanyong bak lôn. Ci kali dia. Lôn jaweueb ilôn, 180 juta ya. 180 juta, peureulèe péng watèe nyan 130. Watèe phon-phon meupeugah reuncana meujok 50 ribèe sapo ala kadar. Rupanya iteubiet péng 180 juta, mé tajok 10 ribèe sapo, 18 ribèe droe ureueng. Neujaweueb lé ayah, meunyo lagèe reuncana geutanyoe peubuet, leubeh péng, 180 juta, itangieng aneuk yatim sapo-sapo meurumpok. Luar biasa péng infak nyoe. Ha. Nyoe lôn peugah ata nyoe sabe-sabe, sabe-sabe lôn peugah nan tukon. Ilôn nyang sigohlom trok nyang kumulumpo sabe-sabe kupeugah. Keucuali ka meuninggai. Nyang ka meuninggai kiban tapeugah lom. Tapi kupeugah sabe. Nyang na dalam pikiran lôn malam nyoe, watèe lôn ngieng-ngieng Irohul Mudi kiban keujadian, saya bermimpi sampai dengan malam ini. Meunyo mantong udép kusingoh-singoh kupeugah lom. Lam peunjara bunoe nyan kupeugah. Bak Darut Taubah, ha? Ilôn kon LP nyang kubunan, Darut Taubah. Meunyoe inan hana itobat, hana buet. Ha, nyan keuh jeuet kupeugah di luwa, beuneupeudeh, bèk teutrok dalam, beuneupeudeh hana meuho peuluang. Bunoe ka lôn kukheun bak awaknyan, nyan lagèe nyan, ata kupeugah baroe kan beungèh ngon lôn, nyoe uroe nyoe hana jak. Hana geudoh hai. Nyang tamong-tamong keunan tho, nyoe teumon awak nyoe watèe ka rayeuk, indra. Watèe ka rayeuk, ka peuduek keunan. Memang na teungku dalam undang-undang Indonesia, lam undang-undang peulima, aneuk yatim, fakir miskin ditanggung jawab oleh negara. Ma hana itanggong kah? Bunoe lôn tanya. Nyoe teuma hana itanggong lé negara, peue sika na bayeue? Nyoe uroe nyoe ureueng droen na bayeue rekening listrik? Hana. Na bayeue ie? Hana. Bu na ijok? Na. Rupanya baru itanggong lé negara tamong meunyeurah. Nyan ka itanggong. Nyan ka trok dalam. Meunyoe peureulèe pré, bèk duek i luwa, u dalam. Ha, nyan rayeuk syarat untuk tamong pesantren nyan. Ha, na santri bunoe lôn tanyong lôn padum droe santri nyoe. 437 droe biya. Berarti tipe A. Tipe A. Untuk tamong keunan dayah nyan rayeuk persyaratan. Bak Polres didaftar. Seleksi bak Kajari. Pendaftaran ulang, pendaftaran pertama bak Polsek. Ha, dudoe geujok na, sabab payah seleksi, kita mau berangkat tahu. Dayah meuhai. Beurah meuhai dayah. Ha, gura-gura aju santri. Hayeue aju. Nyang tanyong pun na payah takirém awak nyoe lom keudeh. Setiap manusia ada masanya, setiap masa ada orangnya. Nyang na lam lumpoe lom, saboh kabupaten mesti ada dayah yang lengkap di dalamnya ilmu umum, peue keuh nama panti asuhan, terserahlah. Tapi itu dari uang Nabi Muhammad menyelamatkan umat Nabi Muhammad. Meunyoe berjalan seudeukah 10 ribèe, tiep malam ata nyoe kupeugah han bosan ku, ka ikheun bangai lé ureueng, kacok carông keu kah, ka bangai lôn. Ka bangai ka keuh, hana peue-peue ka. Gadôh peugah haba bangai, adak bangai keuh kupeugah. Karena bak tapeubangai-bangai droe uroe nyoe, karena kupeubangai-bangai droe uroe nyoe, akhé kupeubuet baju-baju sapeue. Ubé-bé até, kon lôn sidroe, ngon ramé-ramé ngon. Meunyoe tapeusapat péng di Aceh nyoe mandum ureueng geujok na péng 10 ribèe ku, bèk tiep uroe, sibuleuen sigoe tameuseudeukah 10 ribèe mantong. Meusidroe hana gasien ureueng, 10 ribèe tameuseudeukah, tapi seluruh Aceh. Na ureueng Aceh 6 juta droe leubeh kureueng. 6 juta dikali dengan 10 ribu, ada uang 60 miliar. Na trép bak takali péng. Ah, nyang hana keu péng bu. Nyoe takali-kali lé nyang galak teuh. Peugah-peugah dilée. Dum na biya péng 60 miliar nyan, meunyoe tasipreuk ateueh jalan nyoe kon lé itam, mirah. Jai that péng 60 miliar nyan. Buleuen phon meurumpok 60 miliar. Taci peusapat laju ilée sibuleuen 10 ribèe, sibuleuen 10 ribèe. Ka teuntèe sibuleuen 10 ribèe nyan ka na, na péng 700 miliar leubeh. 700 miliar péng karab saboh triliun. Maka uang itu dibagi sama rata. Ubena kabupaten kota, takalon ureueng nyang bersedia bertanggung jawab, cok péng nyan mita tanoh. Padum hektar tabloe tanoh, 20 hektar saboh. Kalon pat daerah dalam kabupaten beuna tanoh, ata nyang modern nyang dibloe lé péng nyoe paleng kureueng 20 miliar. 10 miliar untuk aneuk inong, seupeukeun 10 hektar keu ureueng inong, 10 hektar keu ureueng agam. Ka lheueh. Mantong leubeh péng mantong. Am peugöt bilék ilée. Mandum kabupaten peugöt. Peugöt bilék dua boh gang, saboh inong, saboh agam. Peugöt meuseujid saboh beuraya dalam. Taplah meuseujid nyan dua. Siblah keu ureueng inong, siblah keu ureueng agam. Nyang di dalam dayah nyan khusus geutanyoe tampung aneuk yatim dan ureueng gasien. Hai, kupike lé lôn huköm meunyoe meuron-ron uroe Hurmudi hana treb lé ka meuninggai ku lé. Kupeugah hana ku, meunyoe ku lom deuh ai. Adak lajak jiôh-jiôh nyan pikeran teuh. Sabab ilôn nyan kalau anggap awak nyan keuluwarga lôn. Siapa pun. Mamiet teukeudi aneuk miet na ayah, lagèe haba nyan deh. Ladôm na ayah, na mak, tapi gasien ni. Hom lah ka tamudeb sabe-sabe yatim tina. Man meunyoe rata kabupaten na dayah lagèe modern nyang lagèe teungoh tapeujak nyoe, mandum pesantren.